La fogata de Cardales. Lo que empezó en 1994 como la fogata de San Juan, hoy se transformó en la fogata de Cardales. Es la fiesta más importante del pueblo. Se cambió la fecha y la temática. Lo que representaba el solsticio de invierno y la conmemoración del nacimiento de Juan el Bautista se ha reinventado y ahora convoca muchísima gente. Y este año con Hércules y la Hidra de Lerna. Una fiesta del fuego. Show de percusión. Hércules se enciende y el fuego nos hipnotiza. Las chispas invaden la noche. La calle de la Plaza Mitres se hace peatonal, con paseo de artesanos, bandas invitadas, un patio gastronómico con sabores del mundo. Seguime para que te muestre más lugares y te cuente más historias.